baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, karena berhubungan dengan bulan kelahiran baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah hari yang ketiga daripada bulan Rabiul Awal, artinya masih di awal daripada bulan Rabiul Awal. Untuk mengambil berkah yang biasanya kita membaca musalsal, untuk kali ini kita akan kita ganti dulu membacakan mengenai tentang sirah baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Baiklah, kita akan memulai. Yang pertama adalah min hayati Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Disebutkan di dalam kitab ini bahwa baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang utusan Allah kepada seluruh manusia secara merata, dan beliau adalah akhir para nabi dan imam para rasul. Beliau ja'a bid-din al-islami alladzi la yaqbalullahu yawmal qiyamah dinan ghairah. Baginda Rasul datang dengan membawa agama Islam yang kelak nanti pada hari kiamat Allah tidak akan menerima agama selain daripada agama Islam. Beliau Rasulullah SAW dari keturunan Sadat Quraisy, artinya orang-orang yang terhormat daripada suku Quraisy. Yakni Quraisy itu adalah asyrafi qabilah di Makkah al-Mukarramah, sepaling mulia qabilah, sepaling mulia suku yang ada di kota Makkah. Nah, jadi beliau dari sana, yakni dari keturunan Sadat Quraisy. Wa yattasilu nasabu bi Ismail ibn Ibrahim alaihissalam, bersambung nasabnya Rasulullah sampai kepada Nabi Ismail ibn Ibrahim alaihissalam. Nasabuh huwa wafatu walidi, orang tua baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Itu kalau disambung sampai kepada Nabi Ismail bin Ibrahim. Kemudian ibu beliau bernama Aminah bin Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhra bin Kilab. Nah, jadi bertemu fatajtami'u ma walidi fi jadil khamis wa huwa Kilab. Jadi bertemu nasab dari jihad mama dengan jihad abah itu di kakek beliau, di kai beliau yang kelima atau kakek beliau yang kelima yang bernama Kilab. Walakat tuwfiya waliduhu fi batni ummi, dan diwafatkan bapak beliau, ayah beliau yang bernama Abdullah pada ketika Rasulullah masih berada di dalam kandungan ibu beliau, masih berada di dalam perut ibu beliau. Dan waktu meninggal orang tuanya itu berumur 18 tahun. Jadi Abdullah kawin dengan Aminah itu masih muda, umur 18 tahun. Wadubina bil Madinah walam yatruk lahu syai'an minal ma. Dan orang tua beliau Abdullah itu dimakamkan di Madinah dan sedikit pun tidak ada meninggalkan harta benda. Jadi artinya orang tua beliau bernama Abdullah itu di saat meninggal kada dapat tinggal harta untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wiladatuhu wa rada'atuhu ulida sallallahu alaihi wasallam di Makkah yaumul Itsnain ats-tsani asyar min Rabiul Awal amal fil. Dilahirkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di kota Makkah hari Senin, yakni 12 daripada Rabiul Awal. Jadi hari Senin 12 Rabiul Awal di tahun Fil, tahun gajah, sebutan tahun itu. Disebut amu wiladati sallallahu alaihi wasallam amal Fil. Disebut tahun kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal Fil, tahun gajah, karena Raja Habasyah itu mengirim para tentaranya di tahun tersebut ke kota Makkah. Tujuan apa? Untuk menghancurkan Ka'bah. Jadi disebutkan dalam bahasa Arab di sini, li'anna Malikal Habasyah arsala 'ama yuladati jaishan ila Makkah lihadmil Ka'bah wa kana fihi filun 'azim. Nah, pada tentara tersebut, di dalam pasukan tersebut terdapat seekor gajah yang sangat besar. Makanya disebut dengan fil. Fa ahlakallahu jaish. Lalu Allah Ta'ala binasakan para tentara tersebut. Kenapa? Ikraman li wiladatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena memuliakan, mengagungkan baginda, kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam.
karena menyambut kelahiran baginda Nabi. Jadi artinya mereka tidak berhasil, mereka gagal di dalam keinginan untuk menghancurkan Ka'bah. Wa arda'athu ba'da ummi Suwaibah al-Aslamiyah khadibatu ammi Abi Lahab. Jadi setelah lahir baginda Rasul itu disusui oleh ibu beliau. Setelah itu baru disusui oleh Suwaibah al-Aslamiyah. Ini adalah seorang khadimah, pembantu daripada pamannya Rasulullah bernama Abi Lahab. Dan juga ini orang adalah yang memberitakan atau mengkhabarkan kepada Abu Lahab mengenai tentang lahirnya Rasulullah SAW, yang pada ketika itu saking gembiranya Abi Lahab, khadimah ini yang bernama Suwaibah ini dimerdekakan oleh Abi Lahab. Makanya Abu Lahab kan dalam kisah, dalam sebuah riwayat daripada mimpinya paman beliau Abbas diberikan keringanan setiap malam Senin. Setiap malam Senin diberikan keringanan oleh Allah Subhanahu wa taala adab di dalam neraka jahanam. Kemudian baru disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Kita tahunya Halimatus Sa'diyah yang menyusui Rasulullah nih. Padahal setelah ibu beliau disusui oleh Suwaibah al-Aslamiyah, kemudian disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Cuman Halimatus Sa'diyah ini agak lama merawat baginda Rasulullah SAW ila an balaga umruh 4 sanawat, sampai Rasulullah berumur 4 tahun. Itu di dalam pangkuan daripada Halimatus Sa'diyah. Wafatu ummih wa hadanatuh, tuwfiyat ummuh sallallahu alaihi wasallam wa bi sadisa min umri wa huwa raja'atun min al-Madinah. Diwafatkan ibu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada ketika itu Rasulullah berumur 6 tahun. Pada ketika kembali daripada kota Madinah setelah berziarah ke orang tua daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Abdullah. Jadi pulang daripada Madinah, Sayyidatuna Aminah itu dalam keadaan sakit langsung meninggal. Waqad dhahabat ila Madinah li ziyarati qabri abihi wa majduhu Abdul Muttalib. Jadi di saat kembali ziarah ke kubur daripada bapak atau orang tua daripada baginda Rasulullah SAW, yang pada ketika itu bersama kakek beliau bernama Abdul Muttalib. Wa kadubinat bil abwa, dan dimakamkan Sayyidatuna Aminah itu di sebuah kampung yang namanya Abwa. Abwa ini adalah qaryah baina Makkah wal Madinah, antara Makkah dengan Madinah. Tapi kalau Abdullah itu dimakamkan di Madinah. Jadi artinya kadang satu tempat. Jadi kalau ibu beliau di Abwa itu adalah qaryah baina Makkah wal Madinah. Safratu Husaniyah ila Syam, di tahun pada ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tarbiyatu wa wafatu jaddi, mendidik, mentarbiyah dan wafat kaki beliau. Qama bi tarbiyati ba'da wafati ummi jadduhu Abdul Muttalib. Setelah wafatnya ibu beliau, yang mentarbiyah, yang mendidik dan merawat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu di tangannya kaki beliau bernama Abdul Muttalib. Jadi artinya setelah wafat ibu itu beliau ditarbiyah, dididik, dirawat, diasuh oleh Kaid Sidin, seorang Abdul Muttalib. Wa kana yuhibbu aktsara min hubbihi li auladi. Adalah Abdul Muttalib sangat mencintai akan baginda Rasulullah SAW melebihi daripada cinta beliau kepada putra-putri beliau. Artinya sayang banget lawan cucu yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma balagha umur sallallahu alaihi wasallam 8 sanawat mata jaddu ba'da an kafalahu sanatain. Manakala sampai umur baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 8 tahun, wafat oleh kakek beliau. Jadi wafat kakek beliau. Jadi setelah merawat, memelihara, menjaga, mendidik selama 2 tahun.
Jadi benar-benar ujian kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Lahir tidak punya ayah, umur 6 tahun wafat lagi sang ibu yang sangat dicintai dan sangat menyayangi dan sangat dicintai. Jadi artinya beliau dalam keadaan yatim piatu. Dalam keadaan yatim piatu, dirawat oleh Kai selama 2 tahun, meninggal lagi. Orang yang paling mencintai gitu, orang yang paling sayang dengan baginda Rasulullah SAW. Jadi benar-benar ujian yang luar biasa yang menimpa kepada baginda Rasulullah SAW. Wa ba'da wafati jaddi kafalahu ammuh Abu Thalib. Setelah wafat kakek beliau, merawat dan memelihara akan baginda Rasulullah SAW oleh paman beliau bernama Abu Thalib. Abu Thalib ini wakana faqiran. Beliau adalah orang yang tidak memiliki harta, tidak memiliki harta, tidak memiliki usaha, fakir. Tidak memiliki apa-apa gitu, fakir. Fawasa'allahu rizqah, dengan sebab kehadiran Rasulullah di tengah-tengah keluarga beliau, artinya dengan sebab merawat, mengambil sebagai anak dengan baginda Rasulullah SAW, Allah luaskan rezekinya. Jadi artinya Abu Thalib mendapatkan keberkahan, berkat menjaga, merawat, memelihara seorang yatim piatu yang tidak memiliki orang tua, tidak memiliki orang yang bisa menyayangi beliau. Wa kana sallallahu alaihi wasallam bi muddati kafalati amin qani'an bima qasamahu Allah wa yassarahu lah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu diri di saat beliau berada di tengah-tengah keluarga yang fakir, berada di tangan Mamarina Sidin, paman beliau yang tidak memiliki apa-apa. Beliau qani'an bima qasamahullah. Beliau qanaah, merasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepada beliau. Artinya ibarat kekanakan wayah ini tuh kada bisa bertagih-tagih, apa adanya aja. Apa adanya aja, cukup dengan apa yang ada. Jadi kada bisa hendak keinginan itu, keinginan ini, kada bisa. Ini dengan apa yang diberikan, dituangkan ke dalam hati baginda Rasulullah SAW oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat qanaah. Jadi mulai lagi belum balik sudah dituangkan sifat qanaah ini di dalam hati baginda Rasulullah SAW, merasa cukup dengan apa yang Allah berikan. Wa yassara lahu, dan Allah mudahkan untuk beliau, dan Allah memudahkan sesuatu untuk beliau. Ra'yuhul ghanam wa sabratul ula ila syam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam fi sigari yar'al ghanam li ahli Makkah bi ujratin ya'ishu minha. Baginda Rasul di waktu kecilnya beliau yar'al ghanam, mengembala ternak yang namanya kambing punya orang Mekah dengan ujrah, dengan upah. Artinya Rasulullah menggembalakan ternak orang, mengembalakan ternak orang diupah oleh orang, yang mana dengan beliau ya'ishu minha, dapat bertahan hidup dari ujrah tersebut. Coba bayangkan, ini umur masih dalam keadaan masih dalam keadaan sangat-sangat muda, kurang lebih umur 9 tahun. Jadi memang tadi beliau memang sebenarnya tidak menyusahkan dengan paman beliau Abu Thalib. Jadi artinya juga ikut kerja, Jadi dari hasil keringat beliau sendiri, beliau bisa makan. Jadi di sini kita belajar.
Artinya orang-orang yang punya pegalangan yang gak nalai bahasanya tuh, jangan suka minta-minta. Itu tuh, jangan suka minta-minta. Rasulullah kerja, Rasulullah umur masih belia, masih sangat-sangat muda. Artinya setelah 8 tahun yang menjelang 9 tahun kerja Rasulullah. Kan orang-orang sekarang ini kan banyak itu minta-minta itu, yalah. Apalagi waktu pasar, yalah. Kadang-kadang anak digendong, kadang-kadang membohongi orang, ada pura-pura cacat lah, macam-macam sekarang ini. Ini belajar dengan kehidupan Rasulullah SAW. Jadi hidup hasil dari keringat beliau sendiri. Gembalakan kambing ini kadang mudah-mudah. Ini sebuah amanah yang luar biasa. Kan kalau terjadi apa-apa nih kan, kalau terjadi apa kan berat risikonya nih. Menggembala kambing ini bukan di tengah-tengah kota, tapi di tengah padang sunyi, padang sunyi. Coba bayangkan, ini kehidupan baginda Rasulullah SAW di masa kecilnya. Walamma balagat nasi'ah min umri safar ila Syam ma'ami Abi Thalib. Manakala beliau sampai umur 9 tahun, nah berarti menjelang 9 tahun itu. Manakala sampai umur 9 tahun, beliau ikut musafir dengan paman beliau Abi Thalib dengan bertijarah. Artinya membawa barang dagangan dengan seadanya. Bukan pedagang yang banyak modal, tapi dengan seadanya. Makanya dengan kehadiran Rasulullah, Abu Talib ini Allah luaskan rezekinya. Allah luaskan rezekinya. Nah, jadi beliau juga ada pengalaman dagang bersama paman beliau. Jadi mengembala sudah. Kemudian ini lagi pergi ke negeri Syam untuk ikut tijarah dengan paman beliau. Walamma qarba min Busra ra'a ar-rahib Bahira fa akhbara ammah bi annahu sayakunu akhir al-anbiya wa talaba min ayyarja bi khawfan 'ali min aduwin yadarkabu. Manakala baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai di sebuah tempat yang namanya Busra, itu dilihat oleh seorang pendeta yang bernama pendeta Bahira di sini. Lalu si rahib ini orang ahli kitab, dia paham dengan Taurat, paham dengan kitab-kitab yang dulu, paham mengerti bahwa ciri-ciri Nabi akhir zaman itu sudah tercantum di dalam kitab mereka, bahwa nanti akan muncul, bahwa dia akan lahir nanti. Jadi lalu mengkhabarkan pendeta tersebut kepada paman beliau, pamannya Rasulullah bernama Abu Thalib, bi annahu sayakunu akhiral anbiya, dengan bahwasanya Rasulullah adalah seorang nabi akhir atau akhiral anbiya, seorang penutup para nabi. Lalu rahib ini meminta kepada paman beliau Abu Thalib agar dibawa pulang kembali. Agar dibawa pulang kembali, kenapa? Takutnya kalau ada orang yang tahu daripada musuh yang mengintai baginda Rasulullah SAW, dan dia akan membunuh baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi rupanya orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani kada senang dengan munculnya Nabi akhir zaman. Kada suka mereka dengan lahirnya, adanya Nabi akhir zaman. Nah, makanya ini pendeta baik ini nih, ya, rahib yang baik ini. Sehingga beliau mengatakan kepada paman beliau agar dibawa pulang. Karena takut apa? Min aduwin yatarakkabu. Wa qad istadalla 'ala nubuwwati bi 'alamati allati fi kutubi ahli kitab. Yang mana telah menunjuki kenabian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tanda-tanda yang sudah tercantum di kitab-kitab orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. Di Tauratnya ada, di Injilnya ada, sudah ciri-ciri Nabi akhir zaman. Sabratu ats-tsaniyah ila Syam. Pada ketika berumur 25 tahun,
baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam musafir ke negeri Syam. Ini kali yang kedua adalah bertijarah untuk harta Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah adalah wakana dzata syaraf wa mal, seorang wanita yang memiliki kedudukan yang tinggi atau memiliki kemuliaan di kaumnya atau di masyarakatnya, dan juga orang yang banyak memiliki harta benda. Tastajiru rijal bi maliha. Sayyidatuna Khadijah adalah istijar, bahasa kitanya mengupahi orang itu untuk menjalankan harta beliau, memberikan ujrah kepada orang lain untuk menjalankan hartanya. Wa kan ikhtarathu li hadzal amali anna samad bi sidqi. Lalu Sayyidatuna Khadijah memilih baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk ikut menjalankan harta beliau. Kenapa? Karena Sayyidah Khadijah sami'at bi sidqi, telah mendengar beliau dengan kejujuran baginda Nabi Muhammad, wa amanatih, dengan terpercayanya baginda Nabi, wa akhlaqi syarifah, dan akhlak Rasulullah yang sangat mulia. Jadi artinya Sayyidah Khadijah memilih sendiri ini agar Rasulullah ikut untuk menjalankan hartanya, karena melihat daripada akhlak atau sifat yang dimiliki oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ma'a khadim wa maisara fa ba'a wa bata'a wa raja bi ribhin 'azim. Jadi pada ketika Rasulullah SAW menjalankan hartanya Khadijah, itu disertai dengan seorang pembantu daripada Khadijah bernama Maisarah, seorang nama laki-laki yang menyertai baginda Rasulullah SAW ke negeri Syam, yang akhirnya kembali bi ribhin 'azim, dengan membawa keuntungan yang sangat besar. Artinya sesuai dengan akhlak yang dimiliki oleh baginda Rasulullah SAW, maka sangatlah gembira Sayyidatuna Khadijah. Kemudian kawinnya Rasulullah dengan Sayyidah Khadijah. Setelah kembali baginda Rasulullah SAW kurang lebih 2 bulan dari perjalanannya menuju Syam, berangkat sampai pulang. Nah, 2 bulan, maksudnya setelah kembali 2 bulan, setelah kembali kurang lebih 2 bulan dari musafirnya, dari perniagaannya ke negeri Syam, lalu tazawwaja bi Sayyidah Khadijah, kawin baginda Rasulullah SAW dengan Sayyidah Khadijah. Wa hiya allati khatabathu, Sayyidah Khadijah yang meminang baginda Rasulullah SAW. Jadi bukan lelakiannya yang meminang nih, bibiniannya yang kerindangan. Maunya bibinian, lelakian kayak Jepang maunya. Jangan sampai lakiannya nang karindangan, biniannya nang karindangan lebih baik. Ini Rasulullah nih luar biasa. Kenapa? Karena akhlak. Kenapa Sayyidah Khadijah itu kerindangan dengan Nabi? Kenapa beliau meminang baginda Rasulullah SAW? Karena akhlak Nabi. Ini kalau sudah akhlak yang di depan, kalau sudah akhlak yang di muka, kalau sudah akhlak yang nomor 1, itu segala-galanya akan tunduk. Akan tunduk. Siapapun itu, kalau sudah akhlak, masya Allah, tabarakallah. Jadi semua orang akan tunduk. Semua orang akan berbuat baik kepada orang tersebut. Jadi makanya kan Rasulullah itu dikatakan innaka la'ala khuluqin 'azim. Innaka la'ala khuluqin 'azim. Jadi luar biasa akhlak yang dimiliki oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kana umru 40 sana wa sallallahu alaihi wasallam 25 sana. Dan adalah umurnya Khadijah itu 40 tahun. Dan umurnya Rasulullah 25 tahun. Wa kanat qablahu mutazawwija bi Abi Halah wa qad mata wa walad minha ismu Halah. Dan sebelum kawin dengan Rasulullah, Sayyidatuna Khadijah itu pernah kawin yang bernama Abi Halah, tapi sudah meninggal, punya anak bernama Halah. Ada yang mengatakan 2 kali kawin sebelum baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Perlu kita ketahui, kawinnya Rasulullah dengan Sayyidah Khadijah, walaupun Sayyidah Khadijah itu pernah kawin sudah 2 kali, tapi pada ketika kawin dengan baginda Rasulullah SAW, Khadijah itu seperti mana anak
gadis yang berumur 18 tahun. Artinya apa? Keperawanan Sayyidah Khadijah itu dikembalikan lagi. Walaupun usianya, angka usia itu tinggi 40 tahun, tapi keadaan fisiknya itu seperti mana anak gadis. Supaya kita tahu. Artinya apa? Sayyidah Khadijah ini adalah orang yang bisa menjaga diri, orang yang bisa merawat diri. Kita secara kenyataan aja, fakta aja. Di kampung umur 12 tahun bibinian tiap hari ke hutan. Umur 18 tahun kayak orang 40. Yalah. Karena nang dipegang itu, nang diingkut itu, nang diikuti itu hulu parang aja. Lawan hulu asak, bahasa kampung itu nang kesempetan hulu asak lo bari. Nah, itu aja tiap tahun. Nah, jadi bila boleh muha hibak bakun calak aja lawan apa nama tuh? Lawan lamuk lawan tanah. Iyalah. Nah, itu tuh. Jadi umur 12 tahun kerja sampai 18 sampai umur 18 tahun kayak orang umur 40 tahun. Nah, jadi ini beda dengan Sayyidah Khadijah. Orang yang memiliki harta, orang yang memiliki kedudukan yang tinggi, tinggalnya di rumah, bisa merawat diri, bisa menjaga diri, kada keluar rumah. Jadi supaya kita paham, supaya kita tahu bahwa beliau bekerja bukan Sidin yang bekerja sebenarnya, tapi beliau punya anak buah, punya pembantu, punya pelayan. Jadi bukan Sidin seorang yang terjun, cuman sekedar hanya mengetahui ya, gitu tuh. Nah, jadi kalau bahasa kita kada uyuh Sidin, kada lapah Sidin, kada banyak berpikir Sidin. Cakap ibarat orang ini tuh bibinian tuh, wah ke salon aja gawian, salon di rumah, salon. Bapak kada putih awak. Gitu tuh. Jadi bila hendak babini juga lah. Bini tak tuha nang cari tuha itu sekira awit muda gitu kan. Apa aja anak mutabaah lo nabi nak babini balu aja jangan kayak itu. Rasulullah kada balu hakikatnya itu pikir sebenarnya itu dikembali ke perawanannya Sayyidatuna Khadijah. Nah, jadi kalau usia boleh apa tua tapi awit muda. Nah itu aja hendak mutabaah lawan nabi lah. Wa kan akamat ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yatazawwaj hatta tuwfiyat. Sungguh telah kebersamaan Sayyidah Khadijah dengan baginda Rasulullah SAW kurang lebih selama 25 tahun dan beliau tidak pernah kawin lagi hingga wafat sampai meninggal. Umur 40 tambah 25 65 tahun. Jadi wafat Sayyidah Khadijah itu kurang lebih umur 65 tahun. Jadi kebersamaan beliau dengan baginda Rasulullah SAW adalah selama 25 tahun. Nah, selama 25 tahun itu beliau luar biasa melayani baginda Rasulullah SAW. Melayani terhadap baginda segala-galanya, pelayanan secara pikiran, pelayanan secara tenaga, pelayanan dengan harta dan sebagainya. Ini adalah termasuk di antara orang yang nomor satu membela agama Allah Subhanahu wa taala, Sayyidah Khadijah ini. Jadi pengorbanannya itu luar biasa. Nah, harta aja semuanya untuk baginda Nabi. Harta aja dikorbankan untuk baginda Nabi. Harta aja ditinggalkan karena Nabi gitu. Karena baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kehidupan beliau. Nah, jadi kesimpulannya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yatim, seorang yatim piatu, tidak memiliki apa-apa. Allah takdirkan beliau mendapatkan jodoh, mendapatkan pasangan hidup yang orangnya sangat mapan. Inilah aturan atau takdir yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ujian demi ujian, ujian demi ujian. Ini mengenai tentang kehidupan aja dulu kan. Sukses baginda Rasulullah SAW berkat sabar beliau, berkat kekanaahan beliau, berkat merasa cukupnya beliau dengan apa yang Allah berikan, yang akhirnya beliau disatukan dengan seorang perempuan dzati syarafin wa malin. Inilah aturan dari Allah Subhanahu wa taala. Banyak terjadi seperti ini.
Jadi orang yang kehidupannya dalam keadaan dibawa dalam keadaan seadanya, tapi kesabarannya luar biasa. Tapi dia tetap ingin mengabdi kepada agama Allah Subhanahu wa taala, yang akhirnya sukses dunianya berkat kesabarannya, berkat dia menerima ketentuan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang terjadi kepada dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu selanjutnya mengenai tentang akhlak lagi Nabi dan perjuangan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inilah mengawali daripada sedikit kita tabarruk, mengambil berkah, membaca sirah, diawali dengan kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat kepada kita semua berkat baginda Rasul sallallahu alaihi